Kulturu TV, Alston Sanayong is signing in. En zoals u ziet op de achtergrond, mi no bigin nanga a sma san de tapu a voorgrond. Op de achtergrond, daar hebben we lekker regen in Suriname. En Suriname is nu in de ban van, fa yu e kari en, droge tijd. En te wi e taki about droge tijd, dan hebben we het over, volgens mij, now de na bijkans 3 wiki san a no alen. Te wi e taki about alen, dan un no e taki about even alen yere, ma alen wan moi sani, wan afu yuru langa. En vandaag hebben we regen. En op de voorgrond ziet u hier niemand anders dan Menem. Menem, fa yu e firi tapu a satra baka na disi alen e kon gi Sranan? Of kon un no taki ini Sranan yere, want kande a alen dya, ma a no alen ini Para, ma ini Paramaribo. Ya, fosi mi bigin taki even, Menem o bari ala en Sranan bevolking wan odi. Ala den man fu Holland mi bari den, ala den lobi brada, ala den lobi sisa, Fransei, Brokopondo. Mi e bari ala man. Ya. Menem e bari unu. Ala den hosselman fu mi tapu a strati, mi e bari den man owktu. Ya. Ya man. Ya, èn a alen e kon, san disi e betekent wan moi switi sani gi yu? Ya man. Vooral nanga dreiten. Ya man, na wan blesi. Na wan blesi. Un no mus luku a sten Menem yere, wan pikin verkouden de even. Ma dati tok Menem e taki pikin seifi. Ya. Ya man, wan pikin alen kon even, na wan blesi tok. Un no man taki a no bun, un no man taki a bun owktu. Ala sani san kmoto fu loktu kon na seigi. En alles wat van boven komt is zegen. Dati mi leri altijd. Èn wi e gi Gado grantangi nanga disi meki a tyari pikin watra. Wan bepaalde presi no abi drinkwater. Bepaalde presi no man feni disi. Dus fa alen kon nownow, mi breiti taki a bepaalde presi abi drinkwater genoeg now. Yes. Ja. Nou, duidelijk, Menem. We gaan gelijk met de deur in huis vallen. No, kon un start nanga Menem, kon un start nanga Oom Rat. Yu sabi tok, yu twee man, fa waka nanga Oom Rat, a man situatie? Ya man. Èn Sranan, un sabi taki altijd mi nanga Oom Rat de in combinatie tok. Dati un sabi. Èn un yere taki Oom Rat ben de ini wan geval pe a man no ben man kon ini a media. Èn tide Menem wawan kon baka. Ma mi kan taigi un taki a e go bun nanga Oom Rat now. A e go bun nanga Oom Rat now. Dus nownow san mi si dya, heel binnenkort un o si Menem in combinatie nanga Oom Rat. Ma ala den sma san power a man, altijd mi e taigi un, mi e bedanki unu. Mi si den sani san un du gi Oom Rat. Èn Menem e gi un grantangi fu a muiti san un meki. Èn te nanga now owktu, mi e si taki bun furu sma e kon aksi fu Oom Rat ete. Ya. Un teki a blesi yere. No, ya, man. Duidelijke taal. Oom Rat, wi o bigin nanga, leki fa mi ben taki, we gaan gelijk met de deur in huis vallen. Yu lasi wan bun bigi pion. Mi no sabi, volgens mij mi no e schaken. Ma te yu e go tapu a schaakbord, dan yu abi wan asi. Yu sabi tok, den man taki a asi a horse. Dati na wan fu den bigi pion. Èn so yu kon si taki ABOP lasi wan bigi pion, mevrouw Diana Pokie, abra go na NPS. Yu sabi tok, fa yu, di yu yere a boskopu dyaso taki, ei, disi na werkelijk o go na NPS. Fa yu fati a boodschap dati op? Wel, efu mi mus taki leki fa a sani de, luku leki fa a sma go dape yere. Na wan tranga ABOP'er un lasi dape werkelijk. A no leki san yu taki, na wan tranga umasma un lasi dape. Ma tok un no e give up, want ABOP, pe ABOP ben de, na dape un de ete. Èn mi VP, mi koning, altijd taki ya, un e go tranga go doro. Te wan gwe, dan 20 e kon. Yu sabi tok. Dus fa un lasi a sma, a no taki a bun, un no taki a no bun tu, a sma meki en keuze. Ya. Yu sabi tok, wan leki fa a sma ben dape, mi ben lobi a sma model. A systeem fu a sma mi ben lobi en. Na wan tranga dyadya uma fu Sranan dape, Diana Pokie, teki yu big up. Un no e span taki yu gwe, yu sabi tok, winsi fa un drai en kon na Sranan un de. Ya. Na bondru un bondru kon a wan. Ma fa yu gwe so, un no taki a no bun, un no taki a bun owktu, ma yu ben tranga ini ABOP, un ben lobi en gevaarlijk. Ya. Ma alvast teki yu big up dape na NPS. Ya. En eigenlijk a sani meestal e de te a verkiezingsperiode e de, dan yu e si omeni sma e bigin e dyompo dyompo. Yu sabi, èn den man taki te wan, kon, met alle respect, mi no e bedoel de persoon is so. Ma den man taki te wan sma abra wan bigi schakel, dan kom trek mi woorden terug. Te wan bigi schakel dyompo, wantu pikinpikin wan kan dyompo owktu. Yu sabi tok, yu denki taki, kon miti a ABOP, wantu sma kan dyompo, sa o dyompo dyompo gwe ete, want un yere taki wan pikin, toch wantu ontevredenheid e de, un e yere tapu a strati drape na ABOP. Omdat san ede e psa, a systeem srefi, te yu luku tok fa a politiek e drai dya ini Sranan tok. A politiek e drai om moni dya Sranan dya. Efu yu luku a systeem srefi. Dus efu yu de na wan partij, yu feni taki ya, yu no e kon na yu trekken leki fa yu wani, yu yu no e feni bepaalde sani san yu wani, logisch yu o abra go na tra partij. Ma mi Menem taki en, mi na hart en nieren ABOP. Mi no e dyompo dyompo, mi e tan hori dape, èn pe mi de na dape mi de, NVP altijd mi snapu na yu baka. Winsi san e psa mi e snapu na yu baka. Omdat mi sabi san e du gi unu ini a toekomst. Dus wi e tan power yu go doro, den boi VCB altijd snapu na yu baka. Èn yu no e lusu un ook tu. Yu sabi toch. Dus bijna leki fa a sma gwe so, un no man taki ya, fa Diana Poki gwe dape. Na wan dyadya uma un lasi yere, dati mi kan taki en. Yu kan taki yu lasi wan zetel? Wel, a sani dati na puzzel wi o puzzel en nownow. Omdat san yu reken sisa, a sma ben lai aanhangers, dati a tru. Na tru, ben tranga. A sma ben tranga Brokopondo. Yu sabi toch. Dus mi no man taki un lasi wan zetel, want kande wan tra man kon moro tranga moro a sma ook tu. Yu sabi toch. Ma a wan zetel fu un bijna gwe dape yere. Mi no o kori, want Diana Poki tranga ini politiek. Dati mi sabi. Èn now fa a go miti Etnel dape baka. Probleem. Na bombel. Na pagara dape. Yu denki taki den, nanga a beweging disi, want un si wan bepaalde beweging e kon nownow de, hè? Yu si NDP srefi e bigin e pusu Jenny Simons kon nanga fesi. Yu sabi, na NPS, yu si taki Patricia Etnel kon, Diana Poki, dan yu abi mevrouw Van Varsseveld ook tu ini a jongerenraad. Dan un abi mevrouw Del Castillo leki vrouw. Yu sabi toch, na VHP un no si no wan enkri beweging ete. ABOP un no si beweging ete go ini vrouw, ma fa yu feni a vrouw vrouw tori srefi? Mi lobi en gevaarlijk. Omdat san yu reken sisa, den man e proberi en omeni yari. Wan umasma kan proberi en tu. Èn mi e big up den meid ook tu, den dames dan. Mi e big up den ook tu. Meki den kon tranga tu. Den sma sma tu, sanede wan vrouw president no kan de na Sranan? Efu a man de na den tra kondre, sanede a no man na Sranan dya? Un proberi ala fasi no. Plus den owruman sa sidon na a makti toch. Meki a yongere proberi wan sani tu, kon un luku san a yongere kan du. Fa den umasma e kon op, na gi den leti den sma e kon. Omdat den sma sabi a kwinsi san den e firi. Dus fa den sma e kon dya, mi Menem o taki mi e gi den a big up. Omdat Sranan na wan democratie kondre, ala man e du san a wani. Dus leki fa den sma dape, meki den sma meki den muiti, meki den sma kon tranga ini a politiek san e kon dya. A verkiezing san e kon dya, den sma mus suku fu kon tranga. Èn mi e power den leki fa Jenny Simons dape. Na wan tranga man fu NDP dape. Na wan tranga vrouw dape. Dati mi kan taki. Want NPS nownow. Yu si leki den kon tranga, want iedereen praat, luku, un de tapu a wegveld srefi, un no e meki promotie of san, ma yu e yere wel den voice taki NPS e du wan sani e kon. En de vraag is nu, kande Belfort abra go na NPS tu, dan bijna a sani e bigin gwe wan bepaalde richting. A sani de mogelijk. Dus nownow dya, ala sani kibri achter de scherm nownow. Dus na safsafri den man gwe pusu densrefi kon. Want leki fa Belly dape, mi no man taigi yu taki na a partij disi Belly de, mi no man taigi yu taki na a partij disi a o go. Den man e seti den tori. Ma altijd wi e suku fu de tranga. Un ABOP. Èn mi VP taki a de ready, ready, ready nownow kba. Èn un de ready tru. Un no e frede fu neks. Wi o suku fu kon tranga tu. Èn wi o meki a muiti fu kon tranga tu. Ya man. No, duidelijke taal, Menem. Te wi e go pikin moro fara, dan wi e kon si taki wan man regeer drape ini a parlement, yu sabi toch. Wan sani san nooit no psa, gebruik krachttermen. En dati na de heer Yogi, yu sabi toch. San go ini yu om di yu yere taki, ei, yu sabi, a man e kosi drape, a man nanga Melvin Bouva. Tenminste, Melvin Bouva no kosi, ma a man kosi go ini a richting fu Melvin Bouva. Ya. Luku no. Yu e si fa den man e de na a assemblee dape toch. Fa Yogi dape toch. A man mus kleur en bun, a man no mus luku taki na en partij de na a makti, dan yu e du san yu wani. A no a man wawan e luku a sani, yu sabi omeni kondre e si a sani disi. Den sani san a man du. A no wan bun sani a man du, a man na wan bigi bigi man. Èn Yogi no e bari furu ini bepaalde sani san a man e du. Èn mi kan taigi yu tide yere, a man na wan grondrover. Na a man dati e roof den gron fu den sma. Dan a man e prati gi den tra man fu en. Na so a man e du en nownow dya. Èn Yogi na wan bun gedrag yere. Mi Menem taki en. Kande bepaalde man ati o brani mi fa mi e taki so. Mi no e tegen VHP. Mi no e tegen no wan partij. Ma te un mus taki a krin, yu bigi bigi man no kan gedragi yu so ini a assemblee. A no yu wawan de dape. Den krachttermen san yu e taki dape, yu mus taki den na oso. Èn mi de eens nanga Marinus B fu a poti a doro. A poti a man a doro, a man bigi, a man bun ferstan, a sabi san a e du. Ya, èn Marinus B poti a man na doro èn yu e si taki na direct direct ook tu, yu sabi toch, a man no kon nanga drai drai. Dat vond ik wel top van de heer Marinus B. Maar yu feni taki toch wan sanctie mus kon, taki den man, libi fu taki den man puru a man na doro, ma yu feni taki den man mus schors a man ete, want na a moro bigi oso fu a staat dyaso, hè? Ei brada, den man kan schors. San yu feni, san yu feni taki sortu sanctie ben volg? Den man kan schors a man voorlopig. Den man kan schors a man. Fu mi sei, luku san e taki gi a man. Efu na Gayadin no e taki gi a man taki a no psa moro. Ma a man sabi bunbun san a man e du. A no now a man e du en. Bijna Bouta regering ben du, a ben du bepaalde sani kba. Now dya baka a regering dya baka dede na a makti, a man e du a sem sani baka. Fu mi sei, Marinus B kan schors a man ete yere. Ya man, den man kan schors a man, man. A no a man wawan dape toch. Luku omeni bevolkingsgroep dape. Sanede na yu wawan nen mus e bari so? Na populair yu populair so? Meki den man poti a man doro pikin so, meki a man go rust, yongu. Meki a man go rust. Te wi e go pikin moro fara, un si taki bepaalde onderhandelingen ook kon fasi fu a vakbonds, yu sabi toch, a vakbondswezen. Un si taki a vakzuur, ala den man dati kon fasi, yu sabi. Yu feni taki a vakbond mus go nownow de richting staking, den sortu sani dati, of yu feni taki den man mus teki en trankilo? Wel, nownow san de dape yere, want mi volg a sani fu den man yere. Èn mi e si taki yepi no de ini a sani dati. Yu sabi san mi feni? Mi altijd taki wan sani toch. Luku a highway woyo di den man o meki toch. Luku omeni moni den man o spen tapu a woyo dati. Dan efu a vakbond kon fu den leti, sanede yu no man yepi den? Luku, bijna ala den vakbond kon ini wan. Ma den no feni wini. Yu sabi toch. Mi no man taki den man mus teki en rustig, brada. Den man sabi san den sma fu den e firi. Luku a onderwijzer. Onderwijzer e fa a systeem de nownow. A onderwijs no e drai. Omeni bond no e drai. Dus efu den man wani teki den besluit toch, den man abi a leti fu teki en. Mi no taki ai, den man mus teki en trankilo. A no e wroko. A den moni san a man e spen, a man ben kan poti en gi den vakbond toch. Meki den man seti den tori. A kondre tranga, mi brada, ala man e firi en dya. Ala man e firi en, man meki a president drai wan anu para boto. Yu e kiri den man. A vakbond e taki nanga yu toch, arki den man tu, no gi gehoor pikinso na den man no. Ma ala san yu taki na dati, omdat na yu abi a makti fu taki. A no kan toch, brada. Meki den man taki nanga yu, meki yu arki den wan leisi tu no. A no yu wawan te zeggen. Winsi yu na president, ma arki a volk tu no. Na a volk poti yu dape president. Arki a volk wan leisi tu. A woyo di yu o lon go meki dape, fa wi o kon nanga den poti-wan san e firi en dya? Want a no pikin moni yu o spen dape na a highway woyo. Dan a moni dati ben kan go ini a vakbond toch. Wi e prati en pikin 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 pikin. Meki ala man nyan. Ya man, so mi si a tori yere. Ya man. Wi e prati, yu e prati en pikin pikin. Menem, un kon volg ook tu taki skoro kon opo, yu sabi toch. Èn yu e si taki, ya, bepaalde skoro yu si den man tyari den man eigi tafra, mi kon si. Yu sabi, bepaalde skoro sani no seti seti 100, want dan a gersi leki mi e tan na Noord, ma mi mus go te na Zuid na skoro. Yu sabi, yu yere den kragi dati ook tu, want yu na man fu a veld èn omeni man e kon gi taki, ei, yu mus tyari a sani disi kon ini a media. Boi, san e kisi mi fu taki a tori dati, yo, a skoro tori toch. San e kisi mi. Tide na 5 of 7, no? Of na 7 tide. Bepaalde pikin no feni skoro ete. Bepaalde pikin no bigin go na skoro ete. Yu sabi toch. Den sani dati den man mus luku ini a kondre dya. Den man mus luku a volk. Den man e kiri a volk. Skoro no opo ete. Bun furu skoro opo kba. Ma bepaalde pikin no man go na skoro. Sanede? Skoro sani no man bai. Yu sabi? Pikin no man feni skoro, wan skoro no de. Yu mus go na skoro, yu mus tyari bangi. Yu mus tyari sturu, yu mus tyari tafra. San un de? A so wan kondre ben e drai baka. Sanede den man no e meki wan muiti fu bow skoro? In plaats fu den man du bepaalde sani. A no bun so toch, brada. Bepaalde oso dya toch no man permitteer niks. Yu no e si san den man e du a regeringsgebouw, den e go a VP dape heri dei. Te den kmoto na a man a regeringsgebouw, den go na a man oso. Na yepi den sma e suku, ma VP wawan no man du ala sani. A regering, san den e du? Den man e sidon dape ini a assemblee gi switi tori, e weri yasi èn dansi. Daarom meki mi ben heri ala sani di yu du kba taki a gebouw dati. No, dowser un mus suku fu pusu en tron a liba. Omdat mi e si taki bepaalde sani un no e taki leki fa a sani de. Want wi abi granpikin dape, wi abi kleinzoon dape, omeni sma wi abi, a dorosei sani e wroko. Un sa taki den sani dati un mus seti gi den sma. A kondre no e drai kba, mi brada, no sidon dape ini a assemblee nomo e furu a sturu. Te mu tapu yu e teki a moni. Un feti gi a jeugd. Na a jeugd na a toekomst fu tamara. Ma efu un no e luku a jeugd, dan san yu sa president? Yusrefi e si a skoro yari di a pasa bigin. Ma yu e si tak' ala den pikin de na oso. Efu yu e tan tan Rangu, yu no kan kmoto fu Rangu gwe tan Noord a skoro. Yu abi a bus moni dati fu pai ala dei. A m'ma abi a moni dati, a p'pa abi a moni dati. Yu o de wan dei, tu dei. Ma baka dati yusrefi o bigin weri brede bai. Luku nownow den e taki a koers e saka. A koers e saka na tru, ma fa a kan ini den wenkri? Ja, dus dat ben de mi next question, want yu na man van de straat, yu sabi a koers e saka, yu e merk en op. Wi e merk en op tak' a koers e saka, ma fa a kan ini den wenkri? Wi e kiri den sma ini den wenkri. Fosi mi no ben sabi tak' Sranan ben de so, yon. Altijd yu ben abi prijs seti nanga den wan dati, ma nownow na so teki tyuku. Te den man go ini wan Sneisi wenkri, sani no e go bun. Na fu a man peti a Sneisi, a teki wan pikin 100 tafra moni fu a de fu en gewoon. Ma dan a volk e dede. E go luku ini a ghetto san yu psa, brada. A no plei plei, nownow te mi e kon taki tu, mi e kon nanga ala faya. Mi no e span sma wani blame mi. Èn bepaalde sma san e reageer onder a media fu mi tu, san e taki omen sani, mi no e span nanga unu yere. Omdat mi de tapu a vel, na heri dei mi de tapu a strati, mi si san e psa. Yu sabi tok, ma altijd mi e gi wan big up. Mi lobi fa un e power mi, un teki un big up. Ya man, teki un big up. Un si tak' a koers e saka, un yere oso o bow, wan lo sortu sani den man wani du, yu sabi tok. Yu e si den sortu sani disi leki, yu si a bijvoorbeeld a woyo srefi o seti. Yu e si den sortu sani disi now leki propaganda. Sortu woyo o seti? A woyo san yu ben taki fu someni miljoen. A woyo dati o seti. Den sani dati a no propaganda. Mi e si taki yon, efu yu volg a onderwijs moro bun, dan mi si taki yon, a woyo altijd a kan seti. Luku di fu Kwata. A no so den man renoveri en baka. Ma go luku fa a de, bijna sma no de ini. Yu o go meki wan baka highway dape baka lasi omen mele. Dan a betre a moni dati tok, yu spen en tapu a onderwijs. Mi si leki den sani dati moro bun. Ya tok, a onderwijs tok, ne na a toekomst den pikin fu tide, ne na a dei fu tamara. Kon un meki muiti nanga a jeugd president. Den e firi en yere. Disi fa mi e taki ya, a volk e firi en. Te nanga lasi den no man hori en moro. A sani tranga ini a kondre. Fa mi e taki ya, mi no e taki fu mi wawan. Want mi, ala dei mi kan nyan, ala dei mi kan dringi san mi wani. Ma fa a kan nanga a pôtiwan di no man bai ala dei? Fa a waka nanga a pôtiwan di sidon dape a oso, a no poti wan brede na en mofo, a no poti wan spalesi? Kon un de ernstig ini a kondre yere. Fa mi e taki ya, a no VHP wawan mi e taki. Mi e taki gi ABOP tu. Mi e taki gi PL tu, want a un dri de ini a regering. Un bondru wan kon fu kon a wan brada, un fight. Meki a onderwijs brada, un e fok den pikin op. President drai wan anu para boto yere, a sani no e go. Ya, no, duidelijke taal. Meneer Msan, tot slot, sortu boskopu yu ben abi gi eigenlijk a regering? De laatste wan, eigenlijk yu taki dati, oké, kon un libi a regering, ma sortu boskopu yu ben abi gi den man san e de ini den dungru dei, den dei disi? Ei, mi brada, ala den man san de ini a dungru dei. Luku dya, mi lasi wan tante fu mi. Tide fa mi e taki ya, tide mi abi 8 dei tide. Leki fa buskondre sma e hori en. Yu sabi tok. Ala den sma san lasi wan sma fu den ini den dei disi, mi e gi wan power. Èn den sma san tapu wan yari, mi e gi wan big up. Den wan san kisi wan pikin, mi e gi den a big up owktu. Yu sabi tok. A tranga na tru, ma un e meki muiti nanga unsrefi. Yu sabi fa a sani de kba tok. Dus ala fasi un teki un big up. Omraad, mi e bari yu baka ete wan leisi. Cyril, mi e bari yu wan odi dape owktu. Ala den man fu mi dape na Albina, mi e bari un dape yere, un teki un. Wan fu den dei Albina, un mus stel op yere. Albina yongu. Un mus stel op na Albina yere. Menem nanga Omraad o kon ini kombinasi na Albina biga. Altijd yu bari mi, dya teki yu big up dape. Altijd yu taigi mi taki Menem, te yu e taki tok fu Albina, yu mus taki yon. Den man fu Middenpad dape, un teki un big up. Ala den man Seiliba, den wisselman, ala den kroiwagiman, den botoman, Menem e gi wan big up. A tranga na tru, ma un no lasi un, mi brada. Menem e doro unu, un teki un big up. Ja man, duidelijke taal. En zo hebt u het gehoord van Menem hier zo te VCB. San a man gi a man statement. Èn un e si Baiga dyaso owktu, kande un kan dyuku Baiga. Baiga, yu wani snapu a srefi sei. Un si Baiga dyaso. Baiga, efu yu snapu even. Baiga is ook een van de mensen die, wan ABOP'er, yu sabi tok. Baiga, yu denki tak' yu lasi wan zetel nanga Diana Poki go na NPS? Wel. Tranga frow. Ya. Den man e taki na wan tranga frow, wan dyadya frow, mevrouw Diana Poki. Yu si leki yu lasi wan zetel? Dyadya sma no de. Na Gado e poti sma. Efu Gado poti yu taki yu mus de fu wan sma, dan yu e de fu wan sma. Leki fa mi o bigin fosi tapu mi VP. Mi VP na en na mi basi. Mi lobi fa a man e tyari en waka te leki now. Mi lobi fa mi VP e tyari en waka. Dus na Gado e poti wan sma tapu wan presi, yara brada. Ya. Ya, ma yu no gi mi antwoord tapu a vraag. Diana Poki go na NPS, yu si leki wantu sma fu ABOP o hari go na NPS? Ya, logisch. Efu mi de na en baka, dan dape mi o go. Ya. Èn yu kan taki dati ABOP lasi wan echte pion, wan tranga baka? Ya, ini dati a lasi wan sma san a no ben mag lasi. Ya, ya, duidelijk. Ya. Ya. Ma wel, a no dati lasi a sma dati, dan ABOP no o tan gro. Ya, klopt. ABOP e tan go nanga fesi. Want na Gado poti a partij dati. Ya. Sondro a partij dati, un Dyuka sma no ben man du niks. Un bon sani krin un dan, a no Dyuka. Ya, ya. En Baiga, eigenlijk VP, a man teki a posisi fu vicepresident, hè, a regering disi. Èn wi e si tak' bepaalde sani e go stroef. A moni no e waka leki san a man e taki tok, a man no e kisi moni fu kan tyari a ontwikkeling. Efu na a tra termijn a man wini, san yu denki, a man o go gi a president of a man mus go gi bepaalde ministerie pe sani kan seti moro orsi? Boi, efu a man wini a verkiezing, ala sani e waka logisch, switi, ala sani o go super. Omdat na a man si wan e yepi ala sma dya ini a kondre. Yu man go na president bakadoro. Yu man go na a man kabinet. Yu si wan sma na a man bakadoro. Ya. Dus na VP na en abi a ati fu a kondre ya. Efu a man tron president tok, dan mi e si tak' wan sani o kan psa ini a kondre dyaso. Ya. Ya, ya. No, duidelijk, nanga omeni zetel yu e si ABOP e kon na inisei a komende verkiezing? Boi. Ala den zetel un teki. Alamala. Alamala un e teki direct. Ma efu den man ben mus go, efu yu ben wani si den man ini wan kombinasi, wan kombinasi nanga suma yu ben wani si den man? NPS. NPS. Ya. NPS. Nanga a Pars. A Pars. Ya. Nanga ABOP. Ya. Oké. No. NPS, a Pars. Nanga a man fu mi. Ya. No. Duidelijk, duidelijk. Baiga, efu yu ben wani bari den sma fu yu odi, dan yu abi a okasi nownow de fu wenki den sma. Ya, mi e bari ala Srananman odi, un no meki un druk nanga a kondre, taki so, so, so. Un teki en even rustig, a kondre o go bun. A kondre o go bun. Ya. Ya. No. Ja, duidelijk. 100%, en zo hebt u het ook gehoord hier van Baiga, een van de partijloyalisten van de ABOP. En eigenlijk, Brunsi e kon dya kon luku tapu a blok. Yu kan wenki a man meki a man kon tapu a blok, hè, want mi no e si a man dya. We, mi o bel a bigi basi, na omeni leisi a man e stop na unu dyaso. Èn ala sei a man e stop. Ma a man e stop na unu dyaso, a man e taki nanga unu fu hori rustig, fu no go ini a crimineel bende, of go du bepaalde sani, un hori rustig, a kondre o drai bun. Dati a man e kranderi unu. Dus nanga dati un e taki nanga den trawan, den yonguwan nanga den bigiwan. Taki brada, un hori rustig, un no go ini bende fu go du bepaalde sani. Wan VP e taki nanga unu, taki a kondre o go bun. Na tapu a deel fa a man e seti sani. Ai. No. Duidelijk, en zo hebt u het gehoord van Baiga. En Baiga heeft ook zijn statement gegeven omtrent het politiek gebeuren hier in Suriname. We're signing out and until the next time. En zoals u ziet, alweer a lingwe. Dus het begint weer zonnig te worden hier in Mama Sranan. En zoals u ziet, is daar ook een gebouw, een gebouw leki san un ben sabi, CHM, maar ja, ook zo verlaten hoor. Ook zo verlaten, yu sabi toch. Maar yu ben wani dyuku ete wan vraag over san yu ben wani taki ete. San yu ben wani dyuku ete? Yu ben wani taki about a onderwijssysteem, fa waka, skoro opo, fa yu si a onderwijssysteem e waka nownow de. Slaap helemaal. Efu na Bravo ben mus seti a sani dati toch, dan de 100% taki a sani dati bo seti. Sanede na Bravo mu e seti skoropaka? Den skoropaka sma e seti en. Dan Bravo e seti en. A onderwijs slow helemaal. Dus den man mus seti en kon. Den seti en kon, den dati a oso, den man mus seti en kon. Meki den man du, poti wroko tapu den sortu deal dati. Deal dati. No, duidelijk. Un hoop tak' den man kisi a nyunsu. En Alston Sanayong is signing out. And until the next time. Stay tuned, Kulturu TV. Un no mus neem den skowtu kwalijk te den man e paki un an, yere. A moro gevaarlijk sani san de ini wan atioso, na te yu abi wan gedemotiveerde verpleegkundige of wan gefrustreerde datra. Ma a siki lai. Èn den man san abi a siki, den man abi moni. Na voor de gek a man e sidon, ora volk, yere. Yu mus luku soso frei a man e frei heri dei. Na wan vliegende president. Ma den laste verkrachting san mi e si dya ini a kondre, na soso kerkiman. Luku Kulturu TV tranga. Mi lobi kwalijk, want ala dei mi e luku a programma disi. Zodra a televisie mi e suku bos. Mi e opo en bun tranga, omdat mi e si san e psa. Ma meki den man teki wan voorbeeld na unu. Mi o taigi unu, na man van het jaar.